Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Hunger strike kachesong asongjapo asongjapi atum pen lamklar kachipi ponthu. Arkoi niphai 10 2026 arni Volongkom Aji United Karbi Club asai hem along kedamtang Phelangpi Kheroni along arni hok hepin choche junje akachesong pon asongjapo asongjapi atum pen chingrum thusi kachingvai amei pedolo. So along pen Karbi Anglong arat Karbi akhei do-an aphan lamthe kepaklar ponthu ke labangso akachesong ke PGR VGR aphan chot kali, lake Karbi Anglong alongle kangbo aronre pen angtan pen kevang keche kebe akhei atum nangkacherai thip aphuthaksi chesong pon rappetlo puta ningje pon. Lapenso kachesong chunchete ke chero ta nangne, charcho ta nangne athe khei aphan longri longpat lapen Karbi Anglong mate Karbi atum alongle jok nangji pu pensi chesong ponlo puta ningje pon. Anparta kevangji Arkoi niphai 19 2026 arni puthot Assam Government, Karbi Anglong Autonomous Council anparta choche junje akachesong asongjapo asongjapi angbong chingvai ponthuji puta songjapo Litson Rongphar pen songjapo Sarsing Engleng atum pen pherangke athengno lamthe nangjaidun rinti. Alamthe mati lake PGR kachesong kali. Athepi bang. Athepi akachesong mat lake Karbi Anglong along, Karbi atum ajakong kave, Karbi atum alongle phelang nangkave, Karbi atum angkangpi nangkisung nang ator ajoine si pini choche junje kachesong. Laso choche junje kachesong la bang sirkep le kachesong kali, la choche junje ke la lakh pho Karbi si choche junje kachesong. La lakh pho choche junje kachesong Karbi aning ipung si pini lakh pho Karbi si nelitum tovar nangbar pen pini hele mucho atum cholo, apran dam atum cholo, hem chekai atum chekai. Te lake pini bang sirkep atum le pini laso kachesong kali. Lake lakh pho Karbi atum, lasi lakh pho Karbi atum kachesong apotsi pini laso kachesong men pen pini dak bang sirkep bang kep kedo non pini poho epak chodengdelang lapen chodeng ahelang. Lapen pini komane nangkero ta itum charjujelang, lapen nangro nai pu ta itum pupelang. Pi apot ma pule lake bang sirkep kali, lake lakh pho Karbi si kachesong. Hala asonthotsi non Karbi Anglong atok ano kedo non ke ajak list submit lo, ke ajak list labang ke nelitum aphan si arpu nai pi ta nelitum si tong-un-edetlo. Nelitum ahin pen longko-an si, lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum, ahavar tin havar ingkoi ra throk a-Karbi atum do-an ta, kososo ahavar si departmental land kedo ma, kososo ahavar si dada government land kedo ma, kososo ahavar si longle phelang encroachment lapuson kedo ma, hala abang ke a-list abang ke havar ingkoi ra throk a-Karbi athe, laso akachesong mas lake Karbi si kachesong, Karbi atum chechini noi lapen Karbi arpu chepangthek noi, Karbi po ahin pen lo kopima klem, hala pen klem noi pusi lake chipulo pusi anuttin arpu dolo. Lake nelitum bang sirkep non kachesong atum an ke la Karbi Anglong atok ano kedo atum an kachesong apin putum saise lo pusi kecheng pen ningje bomlo. Hala asonthotsi longko-an si laso abang the government land, departmental land kedo ma, nasi encroachment, encroachers konasi kedo ma, hala abang ke alanglitum si details nangpi noi, nelitum do-an abang ke submit po the non nelitum ketong-ik thelo, submit longle alanglitum. Same along along ke survey dam bomlo pusi birta longlo, klem bomlo same ni 15 pulote pini ke 13 days, 14 days nangpleng lo pulo tangte mentu pen along kechengpo ke. Hala abangso mal. Lasi laso abang ke jasemet pet abang ke pini apran dam nanglo laso kachesong pen. Hele mi ucho nanglo. Me chekai atum chekailo. Monit atum kit kangchir kalang-it pen chesong nanglo. Pusi laso kachesong ke lake akecho chesong pakejoi pu ke mentu ne ta damdelo lapen padam longle. Lapen jongsi kachesong pakejoi jongsi damjui pu lake Karbi atum si therak nai, Karbi atum si kerem peme pu. Mo kevangji lang ove ke lake chesong hai lapen klem hai abang lapen arjap hai abang avelo. Apotsi non kevangji lang 17 arni, 17 mate niphai 20 aphrangsi state government pen puthot tripartite talks dopo, labang ke review lapen hadak ajak isi hini itum demand charter dolang, halaso demand note abang dothulang, halaso abang chuke damtang apor abang papleng un-edetlo pusi non puthot niphai 20 aphrangsi kachesong abang pedoponpo, othok kachingki kachethan abang ke state government mate abang ke council lapen state government lapen nelitum. Penang atum pu atum dolo, council atum si dak a-role ke state government a-role ave ke chinilo nelitum ta, lake council atum si authority kedo, council atum si ajakong dochot pu nelitum chinilo. Tame ajak state a-subject dokok pusi ladak abang ke nelitum ahin pen hadak kachingki lapen jasemet pet abang ke atomon soluk sodak dokoklo, state government atum si directly itum nangchejok thotlo, nelitum pen bang thom chingki rapet nang, group thom chingki rapet nang pusi itum hadak kachingki damlo. Lapen mesenlo pini state government pen kachingki long ke. Lasi state government pen chingkipo, niphai 20 aphrang lapen niphai 20 ni abang ke puthot council pen kachingki pen padobon thupo. Council pen kachingvai abang ke state government pen tripartite talks dodet aphisi council pen puthot kachingki dothui. Lasi jongsi 20 ene ke council pen kachingki ke 20 si chingkiji he. Lason 17, 18, 17 kalite 18 abang ke kali pulotangte bal 20 aphrang phrang abang ke isi arni ahot si state government pen puthot tripartite talks abang dopon thupo. Laso aphi si state government pen chingkidet aphisi puthot council pen implementation apart ke athe, amutpi authority ke council apot. Lasi council subject saise pusi council pen ke laso aphisi 20 arni si kachingki than abang padobonpo. Laso aphi abang si Rat chepha pen rat ahongjai si itum abang cheparaipo. Choklo ma, chokche ma. Halaso rat ameipi abangke itum pangdakpo, terpo, halaso parjupo, halaso arni abangke lake Karbi aran isi manpo. Karbi aran isi manpo, Karbi atum isi lamrai kedengpon. Ajahak kechokche ason chepakengpon. Lapen kenangsot along abang itum kachingki kachethanpon. Lapen jasemet sorkar pen kachingki aphuthak abang kechok kechokche alam kacheparaipon. Halaso abangsi padopon. Jongsi choklote chokchelo, jongsi chokche pulote asuri armung, halaso arni pen kachesong abang ingnipon phit nang. Lo, nelitum chinilo je, la Karbi Anglong along PGR, VGR pen danglo departmental land lapen ke mane la government land, forest land lahai along. Angtan pen vangsi aron re pen nangkedo atum aphan tharle nangji pu kachesong kapangcheng alam ilitum kadokave ta chinilo. Lasi laso aphuthak jasemet tripartite talk ta dolo la 2025, 26 December arni. Pen haladak state government, Karbi Anglong Autonomous Council lapen pu ilitum kachesong arat, haladak tripartite talk dodet pen son throk alamthe kachekroi dolo pen laso aphuthak ako puthot 29 December arni Karbi Anglong Autonomous Council pen mat ako pu ilitum kachesong arat atum ako isi amei dothulo kosonsi keklem kapachunji ma, konat pensi kapachunji ma, konat pensi kapangchengji ma, kosonsi kapangchengji ma pu alam hala kachekroitang alam tripartite talk along. Lasi halaso ahut la 26 December 2025 kachingvai ateng pulo tangte Chief Minister amethang masi pangdaklo je la angton trading license kangthan lapen abangke ako la departmental land lapen irrigation alongle lahai along kedo-an illegal encroachers atum aphan abangke within 15 days latum mane katharle akam keklempo pusi haladak kachechak do. Pen ke ako council pen kachingvai thu ta laso alam puthot review thulo lake pangchengpo penap pen masi ta mane 30 December pen masi eviction notice ke piphitpo pusi hadak CM amethang putame chechaklo. Pen ke la CM kachari amei along Karbi Recho aphan patotpon lun pen dak pinpomar do kadokave rong asar do ke-ongdung Karbi Anglong arat atum theklonglo. Trading license kangthan lahai hui kadokave alam. Lasi sitame pini abang laso kachingvaidet pen ni 13 ba ni 14 keplenglo pini an. Sitame nelitum ahin pen abangke non anta Karbi Anglong Autonomous Council pen la eviction notice kipi lason ta nelitum theklonglelang, trading license kangthan laso ta officially klem mane klem klem rat aphan jangtha pachinine masi nelitum chinidetlo. Lasi pini nelitum kachingvai abangke lahenlo je la tripartite talk 26 December kedo lapen ke ako 29 December arni Karbi Anglong Autonomous Council pen pu kachesong arat. Laso kachingvai kachedontang alam abang kapeprapji aphansi ba kosonsi kopi pusi council atum klemkledet ma. Laso alamthe si pini abang isi dak si review dolo nelitum ta. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum pini amei pen alangtum aphan isi pachini ponthulo, nanglitum kachechaktang ateng abangke lake rat aphan athengno nanglitum methang masi kejai. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang masi klempo puke rat along media along nanglitum pangdak iklo. Apotsi laso nanglitum rat aphan kapangdak alamthe abang prapjin pen keklemji aphansi nelitum ahin pen abangke pini puthot isi alanglitum aphan lamthe pat kapaleji aphansi la masa nanglitum media aphan kechopha pon iklo. Mala VGR dak la Langpher alam ta dolo, lapen khala kono mate dak Uttar Borbil alam ta dolo, pen hala Langpher along ma 3000 bighas. La soil conservation lahai hui alongle kadokave alam ta kamention dolo. Lapen ajahak adim abangke all departmental land lapen government land pusi pu mati. Ajahak adim abangke a-record nelitum la ARO ma revenue office along pusi collect bomlang, lake phase wise nelitum ako joma thubompo. Kechengsi Amlong Fest 2026 Kolonga havar along kepaman pon. Niphai 10 arni keme pachetondunsi kechengsi angdeng Amlong Fest 2026 nini apharman niphai 9 pen ni 10 arni apharman paman ponlong. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Laso fest kebi lake Kolonga ahavar Karbi Rongsopi Lamjong Kathar Aklam alongsi laso ajaimek pedopon. Laso fest kebi lake jasemet rong rup achingthurji lapen rat pen kachingki kachethan heihui aphan pining 2026 aningkan pen pangchengponsi kechengsi angdeng Amlong Fest along kecho kejun ahormu lapen lun kan ajaimek ta padopon. Pini dak Karbi Rongsopi angkang ladak kopi adim ha, Lumjong Kathar, laso Lumjong Kathar arong, laso aklam along ladak Amlong Festival mate Klengdun klengsarpo, risomar okorjak, sarpi sarpo, lapen kebi kethe atum pen isi ning arong achepi, laso ningkan esek, pini ke kechengsi Amlong aroi amen si irponlo, Amlong aroi. Laso Amlong festival pulo labane ke Lunkan Amalin. Laso Lunkan Amalin along nangchetongdun nangrapet Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Abhijit Kro akehai, EM D A Phingma Slai akehai, MAC Headsing Rongphar akehai, MAC Longbison Bey akehai, MAC Bebeng Rengma akehai, abarim MLA Lengdun Ingti akehai, abarim MLA EM Jomang Kro akehai, Doctor Habe Teron akehai, pen chenglok dais along kedo manpeng alhi kedo-an, lapen anparta Amlong Festival, laso aterang, laso chepahemumpon aterang, amei phu pen chenglok konchun dang kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen dak neli kachinghon nei, nepo apron, nepei apron, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, kadokave aphan neli puthot ning aklong pen atum aphan laso dai chetongdun long apot, ning aklong pen suri suri akardom pajirlo. De ho, kardom, kardom de. Lason Alunkan Amalin, lason atum bipon nangji. Neli pu Diphu kedo arong tame neli Rongkhang phase, neli amen kircheng ta haladak bipon padun ron dolo. Hadak Diphu along ta. Ethe methang ejutang juba, emethang kelun kekan epindeng sumpot, lun barim kan barim, lahai ilitum chetene-et jang, chetene-et jinon ove kimi atum ke. Lasi, laso munthi parsik si neli je non kethurmi ariso ejang atum aphan, laso ilitum ajutang jubat, emethang epindeng sumpot, emethang ilun temo, lahai chetene-etji aphansi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen je pherere pin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, belum dah. Katalon. Haladak tame neli Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho pipi pen, non ke kuti isi lapen state government pen ta kuti kethom piponlo. Lason dak daksi Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, ningkan esek Karbi People Hall Taralangso along chopate te aphrang aphrang ilitum jongsi non kethurmi ariso ejang atum lason je Amlong Festival pen amen ilo nangtum dak ariso ejang atum, nangtum lason bipon chopate pon pulote non kethurmi ave klengdun klengsarpo atum japonlo pulote ariso ejang atum ta emethang kan barim lun barim, ringnong chingdi pen chenglok, hachak kekan pen chenglok, nimso kerung pen chenglok, lun barim kan barim anta me ilitum chetene-et. Non ove alun pen chenglok, lahai alun temo ta ilitum chethan longpo. Lasi ladak Lumjong Kathar arong ariso ejang pen chenglok, Karbi Rongsopi ariso ejang atum, laso ajai me mate Amlong Festival laso kebipon ke neli local MAC hoi pen nangtum aphan lakha un-e pin kachoro nangtum aphan pajirlo, neli ning kehang nai akam lo lake. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.